están? Ya estamos listos para recibir la noche de San Juan aquí en las orillas del mar, como pueden ustedes ver en pantalla. Ya llegamos y vamos a preparar todo para hacer las fogatas, para pedir deseos, para purificarnos. Y ven ustedes qué hermoso el señor mar. También en la noche de San Juan, déjenme decirles que podemos sacar nuestros amuletos, medallas, talismanes, dijes, rosarios o lo que ustedes quieran a serenar. Yo aquí tengo una pulserita, trae los sellos de San Benito y esta la voy a poner también a serenar toda la noche. Ya tengo como unas 3 horas bañándome en el mar. Hoy sí voy a poder grabarles el ocaso. El sol ya se va a meter. Vean cómo ando ya. Ando bien bañado. Al parecer vino mucha gente para hacer sus fogatas y celebrar la noche de San Juan aquí en las orillas de la playa, por eso se escuchan muchos ruidos, porque vinieron incluso familias completas para hacer sus fogatas, hacer sus decretos, sus peticiones, sus deseos. Por esa razón es que escuchan mucho ruido. Lo que quiero captar es el ocaso, que es en el momento en el que se ve que el sol se mete dentro del mar. Ya le faltan unos cuantos minutos para meterse. Andan por ahí algunos pescadores aventando la red. Ahí vienen unas cuantas olas hacia mí. Y no me queda más que disfrutarlas. Vean, el sol ya se está metiendo. Ya va más de la mitad.
Vean que ya falta muy poquito para que se meta completamente. Hermoso, hermoso que es venir a ver el ocaso. Aquí se mete el sol y va a salir por ahí en algún otro país a alumbrarlos a ustedes, amigos. Y hay muchos amiguitos que están visualizando el canal de la Bruja Zafiro en otros países del mundo. Y bueno, pues ahí les va el solecito. Yo sé que apenas a ustedes les va a amanecer, para mí ya va a anochecer y bueno, ya vamos a encender las fogatas en cuanto el sol se meta completamente para empezar con los rituales. Ya se metió el sol. Ya no hay sol, ya se metió, ya está oscureciendo. Y algunos ya estamos listos para iniciar con las fogatas. Vean ustedes, ya salió la luna. Ahí está. Ahí la tienen. Espero que puedan verla. Ahí está la señora Luna. Se va el señor Sol y viene la señora Luna. Vean ustedes. Aquí ando. Antes de despedirme, quiero comentarles a todos que a algunos no les están llegando las notificaciones de los nuevos videos que estoy subiendo aquí al canal, y es por la razón que no han dado un clic a la campanita. Si tú le das un clic a la campanita, te van a llegar los avisos, las notificaciones, y así vas a estar al tanto de los videos nuevos que estoy subiendo. Si no te has suscrito, bueno, te invito a que lo hagas para que no te pierdas ninguno de mis videos. También los invito a que compartan estos videos, porque si ustedes saben, los rituales más fáciles, los más caseros, son los que mucha gente necesita, y si quieres ayudar a otros, ayuda compartiendo este video para que otros también se sirvan de todo este contenido que se sube al canal La Bruja Zafiro.
Les mando un abrazo a todos los que nos visualizan, a todos los que dejan un me gusta, un comentario, un saludo. Nos vemos hasta la próxima oportunidad. Saludos y bendiciones para todos. Estoy hablando de estas medallas. Son medallas que las puedes usar en una cadena, en una pulsera, incluso también en un llavero, en algo que estés cargando contigo, porque estas son protecciones muy hermosas. Estoy hablando del tetragramatón. Aquí pueden ver claramente los elefantes, el sol, la herradura. Vienen muchas figuras que son muy buenas, muy importantes en este talismán. Este talismán es para la buena suerte. Viene muy hermoso. Vean qué hermosura para colgarse. Aquí trae el orificio para que lo puedas poner en una cadena, en una pulsera, en donde tú quieras. Es una protección. Este es un tamaño más grande. Dice salud, dinero, amor. Este es el tetragramatón. Se llama ojo visor. Este es un tamaño más chico. Este viene más grande. Aquí se ve la diferencia. Todos traen en la parte de adelante el tetragramatón. El tetragramatón exterminador. Vean ustedes, extermina trabajos negros, talismán para desaparecer embrujos, abre caminos, sus signos cabalísticos protegen de los malos espíritus, imponiéndoles su verdad. Voy a voltearlo para que vean cómo viene por atrás. Bien hermoso. Véanlo cómo se ve. La piedra de obsidiana. La piedra negra. Hermosísima piedra. Vean en la parte de atrás cómo viene. Se ve claramente. Están hechos con un material que no se oxidan. No les pasa nada con el sudor ni con el agua. Son muy duraderos. Ya los tengo aquí en existencia. Cualquiera que quiera pedir uno, bueno, pues ya sabe que se puede comunicar. Por ahí en el video va a aparecer mi único número que tengo, mi único número de contacto. Ya saben ustedes que yo no manejo tantos teléfonos, solo uno, que en este momento va a aparecer en pantalla. Ese es mi único número de contacto. Si quieres adquirir uno de estos tetragramatones, bueno, ya sabes a dónde puedes comunicarte. Y quiero decirles que estas medallas, estos talismanes, yo se los envío a ustedes ya consagrados, ya ritualizados. Son medallas que ya están personalizadas.